Kali lake kenapa la kono? Lake thang pen nangtum la bepari an mang pulote, nangtum bhai nang non itum bepari chivan pu. Dak ke thok dam. Aling lo tika. Pen hang so bepari chivan lo ya, hisab lo. Hisab le, kadi hisab lo lake angkon. Laphan ta joijoi pen, ili mesi ka pho pinang la. Abat cha. Challan bank poti lake, lake nang nangthan lang. Ako challan ko ba bini than lang, problem bo. Ko na lake avelo non laso ajoine lake challan to ko sabang le poti laso ajoine bo non ta. Siap prek lake. Non ta lang. Challan isi di phan ko na. Da nangli ta challan dokoklo pute isi padi sabang lang mati ko. Information wrong. Lake nahok ta, challan do ni ta dampo, challan ni ta dampo. Oh, la bang nai. Challan do te poni poni bang nai. Malo na bang thegi ba. Hello, ki bung, itu ngari lo kemali ho. Metro, metro. Itum akhi pensi halahai ahor ok chu dak het. Oh, hala, hala. Dia ton teman dak ko hor jula. Nangtum kem ko kem ko ya. Nangtum manang kita ya. Nang phere, nang phere re. Ada, ada. Cheplang ha, cheplang ha, no terang ha, cheplang ha. Salah. Ha jo ahor bong. Kalau lahai masih lahai, lahai, hor bong yo. Lahai tu melo ke memelo yo, lahai ke dem la tu ke hor jun po jat po. Jek kuri po. Bek atum pen nanglitum pen kopi alam pudun nangtum. Hello, aphrangsi Karbi Anglong News ahin pen ladak non penungvi huru chudura laso along nangkehumri thek apot aphrangsi kardom piklo. Lalo nelitum Nokterang arat mate public hoi pen abang ladak nelitum nangchetong nangkok alamthe lapulo. Ladak nelitum bepari banghini bak do. Kechengsi alam lo, laso jharu kenam achithi ajoine si ladak alam klang-ilo. Alam klang-i abang laso lo, hala Tokbi sangho abang nambomlo, laso kenambom ajoine hala nokaprek atum abangke ponpi seta pon chonghubomlo pu laso kehoidun, kemaidun laso ajoine abang amat pini ladak hala mohol abang nangchehumrilo, lapen ladak itum public hoi abang ta arju nangkoklo. Laso karju nangkok alamthe abang laso lo nelitum ta rong arat atum ke, kachotiki arat atum ke sungpik. Atum nelitum si kacho-e kachona, koson ma kesat kadokave duk dopik. La duk dopik pu aphi seta latum ador kijum pen kenami lok aphansi latum kabor-i. Lalo laso ajoine si itum athur panglo lason, non kevang-i aningkan pen abangke mohol abang bibeda lason ta asap, ador vang. Lasonsi chini, laso mohol do ajoine si aningkan abang ta ador ave verlo. Mohol atum pensi latum koson ma pu ho. Ano pek atum nangnam longle pu abisar he. Itum de si nam pu laso ajoine si non latum dak ta hur chui dolo. Nokterang pen ta. Non la Nokterang along gate ta me kailo. La public hoi pensi kailo. Jongsi laso dak ako pina pen le kim bisa ako pina pen ta ladak so adim abangke priyam thupo. Rat hoi pen. La gate abang bi longle. Gate bi longlelo dak Nokterang ke. Laso gate dokok ajoine si komane abang pu gari luchok amur bepari luchok pu hala gate do atum tong kethan ne kopine laso a problem klangverlo. Lasi dak gate bi longlelo. Jo bepar ta abang. Majok bepar ta abang abang na. Chumang ta ador so, jongsi abang nam pulote pavang nang. Abang ilin phokep phokep. Dak ilin koro pho adim abang phokep nam pulote pavang nang. Ladak majok mohol komane bepari atum ta disturb tha longle la public atum si, netum si khangji latum, netum. Ladak Nokterang pini pinong oi ajo ahormu kethap pupu and misunderstanding pen kachobohong churi dokok ajoine neli mohol ahin pen vang nangkoklo, vangsam nangkoklo. Mane mana ke ponhongle pu atum dolo, ahormu kachithi atum dolo. Lasi pinong abang ke hormu chithi longlelo. Pina pen abang ke challan ta pilo, pinong ta challan pilo. Pina pen ke badu dak Nokterang arat atum bepar choklem seme challan abang ke antim anda thandunpo. Lapen laso aputhak abang ke Chobohongchuri abang ke pupu ta ining jiso nangnelo. Pu bepari, pu bepari pu ta ning jiso nangnelo, klem rapet dan rapet nangpo. Nehin pen abang ke la-ansi na. Ning saidun thekcheji lapen neli abang ke ahok di ti chedam nangkokpo neli ke. Pu along along dampo. Gari along kagos doma ave ma lahai abang ke. La non dak kenam bom lar ko kisong pen mahet ke kon alam tiap ting pulo tangte nangli pen pini tangka ihum pen sering ko kehangdun pulo laso aputhak dun. Kali challan ador abang ke lake bang tai 18,000 pulo, netum ta 20,000 pulo. Labang ke netum ta royalty the-o. Lasi ihum along pen ke, ilin along pen sanar kep lason enang koklo. Ke bang arai ton son ponpo, hisap dunpo, lasonsi le rokoti. Challan than alo tapi pasti than. Hala, alangli chethan ponpo, bisong chethan pon ateng pulo tangte alangli keklemdun abang ke Ronjit Ingti lapen Borson Inghi latum under si klem pulo mati. Amatsi alanglitum, alangli abang ke hala, alanglitum aphan chethan-et details lapen nangliphan ta nangthan thu-et aphi. Nangli abang sering koi koi ihum pen nangpipe te dam longle, gari seize chegi forest pen hang pusi kipu alangli paklang pon alam lo, lasi laso aputhak abang nangli ahok ningjelo. Labang ke rong arlo thabomlo pulo. Gari humni do. Thabom pulo. Challan doma ave ma pulo kecheng ke. Halatum pen ta si contact longlelang, o challan ta avelang puta, pilonglelang puta itum si contact longle. Mari challan ave pulote. Itum ke panang kok ponyong si thanponpe pulote. Lake netum abang ke jat tame mane aron ating pen abang ke dam nangkokpo pusi. Itum si pingkhatlo. Contact lo, aphi si contact longlo. O choklo pulo. Amatsi puta samjin pen kai thengpo dam longlo. Ladak non abang ke gate atum la public atum abang ta tongsolo, pini aning kematha dam kedokok ni ajok gate abang me kai chok. Lasi laso aputhak abang nangli mohol ahin pen kopi pi. Labang ke ante pu thekthelo ke jo mane mana ku kachehoi pen tho pu bepari atum mal chelongle pen na. Lason kachehoi abang dopo. Dolongle pulo. Lasi kehoi kali. Lake netum ta kai chok an ke. Kehoi pen le netum. Nanong chalo setame. Charju charju ni pulo. Tema mohol bote si dak ta abang ka area do gate abang chibi nangkok. La gari nangkelut kelut le. Lahai langdun nangkok mati. Check gate abang bi nangkoklo. Laso aputhak bi longle pute bi nangkok. Ancholo. Nangtum la bepari an bang pulote, nangtum bhagi nang bino netum bepari chevan pu. Dak ke thok dam. Lapen halaso bepari chevan lo, ya, disturb lo. Disturb le, disturb lo la ka angkon. Laphan ta joijoi pen, ilin mesi ka pho pinang la. Abat cha. Challan e bank poti lake, lake nang nang than alang. Ako challan ko ba bini than lang, nang problem bo. Ko na la sur bo. Lake avelo non laso ajoine lake challan to ko ka sabang le poti laso ajoine bo non ta. Siap prek lake. Non ta lang. Challan isi kopi thalo ko na. Ada nangli ta challan dokoklo poti pa-disturb lang mati ko. Information wrong. Lake nahok ta, challan do ni ta dampo, challan ni ta dampo. Oh, la bang nai. Challan do te poni poni bang nai. Daho, daho. Churu sai alam mane sonlo, mane Dongkaren sonlo, ahormu neli methang. Chuning chuning isi pen baki batar chipi apreng chepangrum. Chepangrum lo dak ilong adim society lo, nonge bang kache-supply po pu ajo lo. Kache-supply po pu ajo lo, ahok neli ke mohol ali. Ronjit Ingti lapen Borson Inghi alongsi neli abangke keklem ponlo. Lapen alangtum atoi si neli methang ahormu chepangrum lo. Lapen alangtum si gari nangtoi pensi nonge pathap lo. Lapen thap-et aphi ta alangli mohol binong lo, Krishna Phangcho. Alangli abangke neli kecheng pen jo alam chethan lap ta mani nedetlo. O nangtum dam en entap kepon chongji aphan ajat pulo, nonge vangpak lo. Lasi lason pute chokde amatsi neli rong asor aphan chepangrum lo, lapen hala Borson Inghi lapen Ronjit Ingti mohol banghini aphanta chepangrum lo. Alangtum ahukum vek pensi neli klem vek apot. Lasi chepangrum lo. Lasi non abangke chepangrum pen kachingki chethan abang cheton lo he. Sitame isi abang neli pu-i pu abangke Inut amohol lo pulote alangtum pini abangke mohol bangphli share royalty along kipidun along share pulo, la bangphli ta power abang isi vet po pusi neli pen matha nang. Amuko along dodun rong, amuko along klem rong pu chipu-un-edet nangpo ma pu ya. Neli ahin pen matha abangke. Alang longle ne klem achoklo, Ingsong longle klem choklo, ma Ronjit Ingti longle klem choklo ma pusi neli chomatha. So chomatha ajoksi alangtum Ronjit Ingti lapen Borson Inghi alongsi klem unsi alangtum ahormu si ningve lutlo. Lut pen aphi seta kagos potro do-etlo pu alangphan thanjir ta kroikre si ningve abangke, oh, gari kesiji forest atum along toipo, laso ahormu pon longle, gari ta forest office keponpo, alang neliphan dom nangpi, anke lapu lo pote ta chelang nangdaklo. Pi apotsi alangli lapuson nangliphan nangpu nangpo? Nangkipu athe mane neli kachini tangte ladak pen mane kehoi kemai abang do. Laso amonit sonsi keklem, sonsi kedam, amat nangtum dam nang, lason laphan ingchek nang, laphan son ningje nang, son ketoi abang do. Neli ahin pen chini tangte. Lasi mo chingvai along klanglo, ahok. Inut Runeswar Ingti alangsi neli si information ipi puji thanlo. Lapen ahok, information ipi aron do. Jarua gate pen pathang do pute gari nangter an ke Jarua gari pute pusi lut, pusi dam, pusi kethap dam puke mohol aphan kajunai ni aron do, lata ne kroi. Sita me nangthap-et, dak nangle-et aphi ne ta kroi than-etlo. Real alam than-etlo. O gari humni abang MLA gari Meghalaya pen. Dak ne hem si kethap elong vet along along le ne pon tali than-et. Sita alang abang nang bisas sedetlo. Mane o nang ke bang amen ikoi pon ta. Mane Ronjit Ingti ta ho, mane Borson Inghi ta ho pu alam nang ikoi pon ta nang ipon chonghuji. Non ne long pen suri ingkoi poisa than nangpo la gari hum pen. Anke ne ke suri ingkoi li la rong kenam ta baki angsi thulang, non payment nahok ta ne pipelang, la ton throk ton throksi amat ta. Amat ta ichak un-edetlo lasi, la Borson Inghi pen Ronjit Ingti pen ta hangdetlo lapen dak Boromra Kamra pen chenglok, arphek, katiki atum an mata hanglaplo. Lasi ningve chingvai rappetlo. Lapen athe pini neli pu-i arphek ador kave ta lalo, Dongka Range ke, athe pi, kadokave laso Dongka Range, arphek katiki atum an ke, mele nangpunon, helo nangpunon, aningkanvang ta arphek ador kekom lok itum along. Non ta pi pulo, laso a-news pen Dongka Range atum ke pachini nang. Mohol do pathi ke ilin pensi sa kepri pho aji kenam long dak. Dongka Range along, mohol along varmi si 25. Poisa van atum e. Poisa vanve atum ke 27 do. Ante lai ma. Netum rong dak sa kep krepho nam long ma. Lake rat atum si bang chinilo. Ante ili ta nama hiki tang nok bang nephan si klem bo business pote di. Ne pharwar pote hiki vang mene. Sa kever pote ne yak keba vang nephan si ili ke business klem. Ante non koson long te lason ka-utpadon ke. Tangte nang, lalo. Nangliphan la ihum along pen suri ingkoi nangpini pulo nangli pi-etlo ma? Neli ke pipe. Pipe athe neli le pon ali pu than-etlo mati mo. Ronjit Ingti pen Borson Inghi atum agari lake. Ke neli abang ke hormu ripilo, latum gari angtoilo, lang thaplo lang lo. Lapen alang mohol Krishna Phangcho aphan ta neli test lam thanlaplo. Sita ne thanlap pita lang mani nesi gari non forest department son ha toilo, gari kesitlo, MLA gari pote jat khoroi boroi pul. Jo non langlo. Gari atum bang bang throksi la humni pen bang. Cho thekthe, jun thekthe, non klem thekthe, dam thekthe, jo ok klem ti. Mane gari nangpalang nopi dak na, mane nangtheng thor thor na pu. The nesi belek toi ruksi padovetlo nangne. Netum, nangtum aphan nangtas te, gari aphan tas te, ko gari taslo pote, lake nesi risk lo. Komat ma, nangtum agari nangpalang nopi, nangtum aphan areng paso. Netum rat dak Nokterang arat do. Lapen Nokterang arat dopik arphek katiki atum an amonit dolo dak pusi aning patheklonglo. Lapen non ahok bang gari palukson se areng hu paso se he. Lalo. La non nangli keponji ahut abang ke, lo, ron alo choklang tu. Choklang, choklang. Non, nampak nang nampak nang. Latum nang sidi alo la, nang agari nangketoi atum nang si kagos potro sop choklaplo. Tangte non, laso aputhak chingvai-et aphi kopilo non lam kar kelong abang? Non abang ke nangliphan la, cholong pu lapu, oh, mate. Non abang lapulo. Lapon mane seta neli abang ning samsedetlo. Chobohong dut aphi ponlo be ning samselo. Athema ne lamsam pen than clear ho alang nangkroi non. Lake le visit abang nang chobai ma chokai ma nanglang lang de korte puna puna abang nanglang le abang kroi. Non ke alang gundari esa nephan dom nangpi-et aphi si vang masi dak la an ahut cholo mati. Ne ta ning samselo mane ne methang jongjong chomatha ke ne si keklem tap kedam tap ma chobai chokai chonghu chonghi amonit mandetlo ne abang ke. Lasi ne pen apui ke la Dongka Range ajaru katiki atum an ning do nangpo mohol keklem tap ajoksi arphek ador tap Dongka Range ke. athe pilo lake. La non nangliphan nangkipu abang ke nangther nanghap lapen ihum along pen suri ingkoi nangpini pu abang main mohol adong. Lake main mohol lo, lake Dongka lo, Krishna Phangcho lo. Nephan akeheno le nangpu ya puta alang ahoi pabar veklo, mo chingvai along ta klanglo, ne nangpulong dai lo pulo. Lasi ne arjulo, nang bang nangkehoi lapen bang nangkechutso kedo si nang nephan nangketam pan ne pulo. Lapen ahok lo bang klanglo choklo. Runsor Ingti si nephan nangthan pulo bang. Lasi non ning samjinlo choklo. Te mo aphrang son klem longle lapen son klem nangne pusi ne pini kasni beta rat aphan pachinilo arphek ke itum aphan ke. Angko so chehoi tak pachimai tak pachiputap pulote arphek ke la-an si chador ve. Angko thepi pudak lo neke. Dongka Range arphek katiki atum an ke bepari jongsi kompiklo pute arphek ador vepikji ne ahok pudak lo. Chithir abri udet poke. Inutvet pute inut sakep nam tela inutvet si lo dore po. Kono si chithilo pute mane sakep ne, ne kre-isi nami. Mane kre-isi nalo te ne krehing nami sonsi ador vangpo. Lalo ne ahin pen pu abang e. Tangte la non rat atum abang ke ajahak aning kipung atum ta dokoklo, laso alam klarkli ako. Laso aphrang alangtum abang ke aning kipung dokok ajok ladak Penrang along gate abang ke alangtum damsi me kai dam choklo, laso aputhak abang nangli ahin pen kopi pung to. Neli kipu daji abang ke labang ke ahok lo. Neke kaidetlo po, kai non kaidet phi kai non ta pu khedetlo. Kai choklo, lake alangtum chokche pulo. Netum kethan ateng pen kroijong te la gate me kai aron si ave.